permettent de visualiser les différents signaux sinusoïdales triangulaires carrés. Pour cela, on a besoin de deux smartphones. Le premier, on utilise un générateur comme un générateur GBF à l'aide d'une application Function Generator, et le deuxième comme pour visualiser les signaux, il joue le rôle d'un oscilloscope et deux micro-écouteurs pour obtenir un câble de jack, et chaque câble contenant 4 fils. Avant d'embrancher les deux câbles entre eux, on va faire un test de continuité pour assurer que les câbles sont bons. À l'aide, on a besoin d'un multimètre. On branche les deux câbles entre eux. Maintenant, on branche le fil du micro avec la sortie de générateur. Et l'autre avec l'oscilloscope. Maintenant, on démarre le générateur. On observe un signal sinusoïdal ici. Et dans l'oscilloscope, on varie la fréquence. On remarque que la période varie aussi. On va varier l'amplitude. On observe que l'amplitude augmente aussi. On a trois formes de signaux ici, la forme sinusoïdale, forme triangulaire et forme carrée. La forme triangulaire et la forme carrée.